Doctor, wahala dey o. My pikin no well. E don get malaria again o. Again? You don come treat malaria again? Na every month you dey treat malaria? I hope say everything dey okay o. Me sef, I don tire o. I no sabi wetin I wan do again. Mosquito don too disturb us o. I don try everything wey I fit do. Every month, my pikin dey get another episode o. Na why you need Wakanda electric mosquito repellent. E get 30 mouthpieces with ogbonge powerful formula wey dey kill mosquito wey dey cause malaria and dengue fever. E dey good for the whole family. Wakanda go give 12-hour protection for you and your family. My name na Madam Happiness of Happiness Computers. With the help of our ordinary president, HP don give us HP laptop, Core i3, Core i5, Core i7 and Intel Celeron, and the price good well well. We come join fairly used laptops like the one wey our ordinary president dey use. You no go know whether na new one or fairly used. Dey clean well well and the price good. Make you come now, come buy your own. We have tablet for your children, for the adult. This one wey if your children do something good wey please you, you go buy dash them. Anything wey you wan make them study, you put am inside. And we come join some of these tablets with free mobile Wi-Fi. And this mobile Wi-Fi, 10 people fit use am in your house. You no fit say no data again. And this mobile Wi-Fi, you fit buy from us too. We come get desktop system. We come get the one wey they call all in one. We come get printer. We come get photocopy machine. We get accessories like flash drive, external hard drive, thermal printers, many things wey we no go fit mention. When you come there, you go see them. We rent laptop, we rent desktop. We have Apple laptops, Apple desktop. We have iMac systems. We come get phone. We get plenty television, even 10,000 naira television. We come get basket. Anything wey you pick inside that basket, na your gift be that. Come get your own now. Anywhere this item finish, na there the promo don finish. So anything wey we get new one, we come get fairly used too. All these items, you fit buy and sell. The place where you go come get all these things na ground floor, Wheeland Plaza, number 20 Sefa Street, opposite Zenith Bank PLC, close to Sheraton Junction, Wuse Zone 4, Abuja. Or visit our website, www.happinesscomputers.com, or call 081 80 37 93 65, or call 081 80 37 93 65. Heads up, Abuja, we come bearing great news. You asked for it, so here we come. iStore is now right here in Abuja with all your quality and authentic Apple products. You can now shop iPhone, Mac, iPad, Apple Watch, AirPod, and a variety of original Apple accessories. So, need any Apple product? Abuja iStore has got it. From this Friday, the 5th of May 2023, come and experience all of Apple in one place. iStore Abuja is Everybody in the open air studio inside the compound of Human Rights Radio and Television, the headquarters of Brekete Family Reality Radio and Television Talk Magazine program. Please kindly stand up for the national pledge after the count of three. One, two, three, go. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity, and uphold her honor and glory. So help me God. So help us God as a nation, Nigeria. Amen. Amen. Yes, ina kwana, ẹ káàárọ̀, ụtụtụ ọma, una good morning. Good morning, Ordinary President. Good morning. Ge, ge, gu, ge, ge, ge. Good morning, Ordinary President. Good morning, Gego, Gego, Ge, Ge, Ge. Good morning, Ordinary President, GCON, Double Doctor, Double Ambassador, Nine Star Comrade, Ezu Geregere One. Masses. Hem, belembe. Nigerians dem be, but they hate Nigeria. They no dey wish Nigeria well. Some of them dey hear me now. Some of them cannot even justify the reason why dem hate Nigeria. Some get a few reasons wey to me e never reach for you to hate Nigeria as a country. If your father na drunkard, you fit hate in drunkenness. Oga, learn to not to be making noise when I'm in the studio. If your father na gambler, you fit hate the gambling, but you no go hate your father. Na your responsibility e be to rescue your father out of that habit wey don be problem to am. E fit be drunkenness, e fit be womanizing, e fit be gambling, e fit be anything wey e be. E get head of one country wey dem tell us say she get one sickness wey dem dey call kleptomania, mania. That is the spirit of thiefing. Even when you no wan thief, even when you no get reason to thief, you go just thief am. Wetin the country people dey do? The bodyguards wey dey follow her, according to wetin we hear, dem dey observe anything wey she thief, dem no go do talk. When dem don comot, dem go stop pay, even though na she own the country. And that time, dem don already warn everybody. Na she be our oga here. So anything wey she do, na us, us. That is a good child. That is a responsible child. That is a child that God will continue to favor. My volunteer, come front. No dey stay for back. No dey stay for back. Come front. Nobody better pass you here. You are learning, yes. They get experience pass you. Hey, sit down anywhere. You hear? Thank you. Volunteer na volunteer. Huh? You know say my people here, they sabi show seniority. Some sef, just because of this your fine bia, they go hate you. I no wan know who don show you hatred here, but just endure. You go understand everybody as time goes on. E get people wey dey dey here, their own na just, they are not happy. And they are not happy with anybody that is happy. Dem dey hear me now, and they still dey with me. I know them. I keep them because I need negative energy from time to time. If I wan give example, make I say, you don confirm am. Area. Anyway, back to wetin we dey talk. Na only pikin wey people, village people dey call bastard, na im dey point im papa house with left hand. Wetin Nigeria do as a country wey you go hate am? Anywhere wey dem mention Nigeria, if you no hear negative thing, your body no go sweet you. Once you hear negative thing, hey, ah, ah. Nigeria dey innocent. Na the people wey we dey unfortunate to have, to get as leaders, na dem be our problem, no be Nigeria. People dey thief money like mad people wey dem be. Some people money wey dem thief, if dem go dey spend 1 million naira every day, they go do 250 years, they no go fit finish the money. Every day, 1 million naira. Kai, e get some people, the money wey dem thief, if they go spend 10 million naira every day, they go do 250 years, the money no go finish. Yes, dem dey. Some of them dey hear me now. Some of them wey be drivers, wey their drivers dey listen to me, they know wetin I dey talk. Some of them wey their cousins dey listen to me, they know. Na Nigeria you go thief money finish, they go come give you immunity. Official government immunity. Either make you an ambassador or they post you out of the country on a diplomatic assignment. A thief. See our member. Matter wey for Nigeria, e for no be anything. Shebi una talk say e carry the pikin come to carry im kidney. E don comot the kidney? No. So for Nigeria, that is all. Most especially as e concern big man. They go touch the boy. Your kidney, this one dey say, this one dey, eh? They slap you. No, they, so thank God say they no even be the kidney. Which other case? Wetin, which case una carry come here now? If to say na Nigeria they judge am, somebody tell me say they don give am 10 years imprisonment. Ekweremadu. For Nigeria, wey VIP no dey suffer anything, the Nigerian VIPs are above the law. Na dem dey twist the law as they want. Na Nigeria person go thief money finish when e dey office. Upon retirement, once dem, you go see say some of them dey thief money now. They no go do anything. Even EFCC no go do anything. Now when they don comot, if they no get people wey dem plant wey go cover up for them, they go wake up one case. Then on the day wey they wan go court, person go put neck collar, some go sit down for wheelchair, some go carry drip. Wey if you check well well, the thing no enter anywhere. They just take plaster, abi sellotape, hold am. Then you go do like this. My lord, the man in question is not feeling fine. My lord, we have come to take permission to take him to Mozambique for treatment. The same people wey kill our hospital, our health system here, you dey carry am travel abroad. Why not send him to one primary health care wey dem abandon, wey nothing dey apart from cockroaches and rats, dust full everywhere? Make dem use oxygen wey dust don full am, make dem block him nose. As he inhale am, him condition go worse go. Make e dey, as e dey die dey go, make e dey remember wetin e do. No, na dem dey fly abroad. They go enjoy aeroplane when dem dey alive. They go come enjoy aeroplane when dem die. That thing dey pain me. Me wey dey here now, if I wan enter aeroplane, I dey contribute money, I dey gather money to enter aeroplane. Na im make I no dey throw away the ticket for flight, because I suffer before I get the money. These ones dem go enjoy aeroplane anytime wey dem and their children, anytime wey they wan travel. Na im make insecurity no dey worry them. Except now wey they begin dey follow them from house to house. You go see one person carry five police, some seven police. Some police stations for village no get more than three officers. Those ones wey dey follow them, dem carry guns. The one for village wey they fit attack at any given time, na one gun, and the gun don no dey work. You kakra, kpaka, pum, e don hook. You capra, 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 capra. Then the sergeant go say, "Inspector, you no go run?" They know wetin dem give you. Old guns. They know where to send the new guns. My brothers, my sisters, wetin make I dey talk this one now? Because in case you dey amongst the people wey hate Nigeria, you are hating your mother for nothing. You are hating your father for nothing, because no be Nigeria fault as a country. Some part of the blame, e go come to us, we Nigerians. See this time wey we wake up, rigging election became a, wetin you wan do? This noise, make dem continue. Make una continue una work, make e no disturb una. Wetin? Everybody know say we dey try to do maintenance. So if you hear, una hear kpakpuru, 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 na part of the work wey dem dey do. One rubbish work wey some people wey claim say dem sabi do solar and inverter do. Rubbish work, now dem dey correct am. So if una hear kpakpuru, kpakpuru for up, na part of the work wey dem dey do. Make we appreciate ourselves. So wetin me dey talk here be say, We suppose support Nigeria against all odds. We no get any other country wey pass Nigeria. Even the ones wey get another nationality, once the money wey dem thief don finish, dem go see how dem go rubbish dem for that country. Justice na for people wey get money for this country. Okay, see Dangote, our own Dangote here. For people wey no know why Dangote dey dey regular for studio, and na me give am that automatic access. At least make e take dey console himself. Make e no be like say the whole world don turn their back. Dangote, please come and refresh our memory. Make una understand why I talk say justice na for person wey get money as far as Nigeria as a country is concerned. Yes, sir. Good morning, my ordinary president. Good morning, sir. My name is Muhammad Tijani Adejo. Wait, sir. Muhammad Tijani Adejo. Yes, sir. Yes, sir. Which year you come Abuja? I came Abuja year 2007. 2007. As you come Abuja, who and who you sabi for this town? Nobody, sir. Where and where you dey sleep when you enter Abuja? I started sleep in police station, Wuse Division. From there? In the mosque there. From there, they come pursue you from the mosque? They pursue us from there. They enter to neighborhood. Na Christian you be? I'm a Muslim, sir. You dey sleep for inside mosque? Yes, sir. Muslim people come pursue you for inside the mosque where you dey sleep? Yes, sir. If it were the days of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, if he no order any of his disciples to give this person wey dey sleep for inside mosque, if no be prayer, say na accommodation be him problem, he go instruct make dem give am accommodation wey better pass other people wey be say dem get people there. Because in Islam, a special attention is given to a traveler. Yes, sir. That is the reason why, you know, Ramadan fasting is mandatory for every adult in Islam. Yes, sir. Except women, if they are seeing their monthly this thing, yeah, you are exempted. After that, you resume. But as a man, unless the sickness don far, you don't have any excuse to jump one fasting. If you jump one, you know how many you go do to pay back that one? 60 days. You go do 60 prayer, 60 fasting to cover. And this 60 wey you go do, na 2 months. That is non-stop. Non-stop, 2 months straight. For one wey you break. But you know, because of the importance wey Islam attached to traveling and traveler. First of all, the prayers wey dem dey do, four raka'at, you na two you go do. Yes, sir. If you dey travel, you can drop your fasting. Yes, sir. And you are forgiven. I don't know whether una understand wetin I dey talk. Yes, sir. So that tells you how important it is. Na the first time wey I go hear say dem pursue person. Una remember one man wey be Christian, wey go give testimony here, where e go to one pastor house, the pastor pursue am, you know, dem no allow am. E go another church, dem no allow am. E go another church, dem no allow am. E come see mosque. E just do salam alaikum. Oh, una don't forget, they allow am sleep for the mosque. E say na by him own, by himself, when day don dey break, wey dem wan call prayer, make dem no come do Allahu Akbar, and e no come pray with them. And if to say e no even pray with them, if na good Muslims dem be, dem no go talk anything. Dem go do look for food, give am, make e, then dem go do their prayers. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam lived very well with the Christians. Very well with the Christians. For those on, hey, they say, shebi dem talk say e do war, e do war. E no do war against the Christians. Na idol worshippers. No Christian is an idol worshipper. You worship God, He or she worships God. In case una no know, neighborliness in Islam. If my house dey here, my neighbor this side na Christian, my neighbor this side na Christian. If I wan travel, I suppose inform them, unless if there is any security threat. Now, for any of them wey travel, the father travel like this, you cook food for your house, una chop, sleep. Your neighbor wey be Christian, the children sleep on an empty stomach. God will ask you on the day of judgment. Yes, sir. He no tell you whether na Christian o. He say your neighbor. God will ask you as a Muslim on the day of judgment, wetin make you chop belleful with your family, your neighbor and their children? Dem no talk say make you do pass your power. Provide something for them. You cook rice and stew, the aroma enter neighbor's nose, you no share with them, you are in trouble with your creator as a Muslim. Yes, sir. Islam no dey easy, and e dey easy. Some people go near me, "I want to become a Muslim." I say, "E dey hard." E go say, "If e dey hard, why you dey do am?" I say, "Na my decision." All these things wey God dey use me do, wey una dey appreciate. As a Muslim, I have not scored 30%. My struggle now na at least make I get 50%. Na im I dey struggle so. Inside. Come carry Tijani. Yes, sir. Dem pursue am from mosque where e dey sleep. Then you can imagine if that kind mosque see a Christian, wetin dem go do to am. Unless maybe dem dey thief their microphone. I know where mosque wey dem even the thief match, climb Quran wey dem arrange, go comot their wall clock. And the thief wey thief this thing na Muslim e be for Tudun Wada. When dem catch am, he say, then when dem begin beat am, he say, "Why una dey beat me? No be God thing I thief? Make una allow God make he punish me. Ni ba kayan Allah na sata ba ne, ku kyale ni da Allah mana." So unless if the mosque get another genuine reason for not allowing people to sleep in the mosque, or some people go sleep, forget themselves, urinate. That place is supposed to be pure. I don't know whether una understand, unless dem get those reasons. But now, back to wetin make I talk say justice dey hard for Nigeria when it concerns Poor man. Poor man. And this man is a living testimony. Yes, But one day, you see this justice wey this man no get, he go get am by the grace of God. It's just matter of time. Yes, sir. My worry na be the delay, because e get the way the justice go delay. Even when you can't get the justice, you go hold the justice, come dey talk say, of what essence is the justice now? Justice delayed. Justice denied. How can this man look at his nature? Some tribes, if na dem dey like this, na begging dem go dey beg up and down. This man, una go hear how much he lose to a company that is registered in Nigeria. He supplied them. Nigerian police cannot assist this man to recover his money. Not at all. Please tell us the story from the beginning to the end. Thank you, my honorable president. A year 2012, July 31st, they were supply four truck of Dangote cement. How many bags of cement dey inside one trailer? The 600, sir. 600. Yes, sir. And you supplied Four. Four. 600 times four. 2,400 bags of cement. Yes, sir. Na this man supply to which company? A Weatherford Construction Company. Where? Which state? We take the cement to Enugu, but we have the LPO in Abuja here. They're based in Abuja here that time, but they say they have a diagnostic center they are building in Enugu State. So we took the cement there. Then after supply, say 1 month they will pay. Everything is in the LPO. So 1 month up to now, 1 month pass. When Which year be this year wey you supply this 2,400 bags of cement? 2012 by July 31st. 2012. Yes, sir. And this is 2023. Yes, sir. This is 2023. Yes, sir. How many years now? 11 years. This man never get justice. Yes, sir. If na some people, heart problem for don kill them. Heart problem for don kill them. How much be the total of the money that time? 5.67 million naira. 5 million 600 and 70. And 70,000 naira. Yes. Yes, sir. Since 2012, this man don waka almost everywhere. We don even go court, strike the case. None of them appear and they no do anything. You can imagine. Go police. The matter reach court. Yes. The people wey dem serve no respect court, Nigerian court, to come. Sotey the court tire by himself, strike the matter. If na to say na big man carry the matter go court, Haba. and the respondent no come respond, na strike, the court go strike the case? No, sir. No, make una see. No, sir. Make una see where we find ourselves now. Justice is not for the poor people as far as Nigeria is concerned. Show me one poor man wey don get justice, and I go show you who im get. Even as he be poor man, he get somebody wey stand for am. Show me. Show me better employment wey anybody get wey be poor person pikin, wey be say e no get anybody and nobody stand for am. Some of these poor boys wey una dey see say dem dey give them work, the person wey talk on their behalf don target say this boy go marry my daughter. So na security e take you buy for im daughter. I say no, the man just like me. Watch and see. After small time, he go talk say my daughter dey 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 dey. If you no gree, you go begin get issue for the place of work. Small time, they don sack you. Please, I no go interrupt you again. You have 5 minutes to tell us the story from the beginning to the end. How they take approach you for this contract, how you manage raise money, do the supply of four trailers. Yes, sir. How you waka go Port Harcourt, how wetin happen, wetin happen, how which office and which office you don carry this matter go as complaint, and how the thing reach today. Over to you. Thank you, sir. Year 2012, which they give me the supply of four truck of cement. I supply to their office in Enugu State. So with the agreement of payment of after 1 month of the supply, I made the supply. Then after 1 month, come to the office. That time they are in Wuse 2, behind the Glo, no, Etisalat office then. We went there. At the end, they even bring police to block the road, their gate. You that they owe, you cannot even enter the gate to ask for your money. So e reach that level, I write petition to Commissioner of Police FCT four, five times. They invited them, only their secretary came one day. That is all. They no come again. I write petition again. Sorry, even though I made a promise, I will not interrupt you again, but please, sorry. Yes, sir. These people wey you supply this thing Yes, sir. for Abuja here, Yes, sir. they carry police block gate. Yes. How many police? Ah, they plenty. Inside motor? No, for their gate, just like this your gate here. So you cannot. You cannot. As at the time wey you supply them, police dey for the gate? No, no police. After you supply finish? After, yes. Before, if you wan enter, you dey get problem? You no problem. You go enter. But as soon as you supply the thing finish, when e reach to pay you, they no gree pay, yes. Police no allow you enter. Say I worry too much. Dem no allow to enter again. So continue. So even Maitama police station, I wrote petition there. Nothing happened. Then I take the matter to court several times. Nothing happened. Dem no even come. Even one day. Dem no serve them? Dem serve them now. Dem serve them. Dem no come at all until dem strike the matter out. So it was when I came here, where you sent me to then Abba Kyari. So dem track one of them. So that one came. He say he was not a signature to the LPO. But he's a director in the company. He's not. When I was asking my money, he come. He say I should not worry. He is the second in command, and they will pay me next month. He tell you face to face? He tell me face to face. But when matter come to before Abba Kyari, he denied that that day. So he bring the details of people that they have the LPO signature on LPO. You even call one foreign man wey dem put front where e dey deceive people. Okay, one Oyibo man. Yes. You know say if you wan deceive people for this country, just carry. Hello? Umar Shehu Bida. Good morning, my honourable president. The wakilin Marafa Nupe, sir. Good morning, my honourable president. Yes, sir. Sorry for bothering you this morning. Yes, yes, my honourable president. E get one matter wey we dey do this morning. Yes, my honourable president. And the matter dey pain me. Yes, my honourable president. E get one man wey we don even nickname am Dangote, the way we nickname the other man Akpabio. Yes. This man supply Dangote cement. Yes, my honourable president. Four trailers in the year 2012. Yes, sir. Yes, my honourable president. To one company. Yes. Wey give am LPO for Abuja, but dem send am to Enugu to go and deliver the cement. Month pass, dem no come pay. Yes, my honourable president. This man go to the gate of the company where e dey enter like im bedroom before. Dem gather police, full gate. Dem say e too worry, dem no go allow am enter. Yes, my honourable president. Dem strike out a matter that is criminal in nature, because this one fraud don enter, no be civil again. Exactly, my honourable president. Now dem strike out the matter. This man is helpless. For 11 years now, this man dey pursue this matter. Wetin make I call you now, because the topic of the sermon today na justice is not for the poor people in Nigeria. Justice is for the rich as far as Nigeria is concerned. Now I use that one as an example, and many more dey for ground. You no get money, you no get position, you no get anybody, you no get anybody wey get money or get position, you are finished as far as this country is concerned. Now, what can the Ministry of Justice do on behalf of this Nigerian for us to know that, oh, justice is not only for the rich in this country? Okay, Madam President. There are two ways. So for the fact that you mentioned, good morning, Madam President. Good morning, my fellow Brekete family members. Good morning, sir. There are two ways to this. Since you mentioned fraudulent activities involved, we'll still do a petition to the Attorney General, which I'm sure the Director of Public Prosecution of the Federation will handle the matter and see that this man gets. Hey, make we appreciate. Yes, Madam President. So, Director of Public Prosecution go fit revisit this matter. Yeah, exactly, Madam President. I think you should try and see me today. Then I will advise him on what to do. Then from there we move ahead. But I'm very, very confident that he will get justice for the Director of Public Prosecution of the Federation. Thank you, sir. How many o'clock he go come meet you for office? 12 o'clock, my honourable president. Okay, Dangote, I go give you 10,000 naira transport. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you very much for responding, sir. As you dey respond to us like this promptly, God na him sabi wetin be your heart desire. May God answer you promptly. Amen. May you enjoy the blessing and protection of God Almighty. Amen. You and your loved ones, sir. Amen. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Make we appreciate Dangote. Our own Dangote. Make we appreciate our own Dangote. Thank you, sir. Thank you. You can go back to your seat, sir. But this Dangote don put you for trouble. No, e don put me for trouble. But the name that is coming, I will see you after when the process is complete. Oh, you no go answer Dangote again. I no go answer Dangote. I like the spirit. Thank you, sir. You can see that this thing no allow am. No dampen in spirit. I know, sir. That is my man. Thank you, sir. Na my man. Thank you, sir. Thank you, sir. In fact, no be 10,000 again, na 20,000. Thank you, sir. Lembe, lembe. Oh, lo, lo, lo. If I see anybody wey no gree give up in life, I dey fall in love with the person instantly. I no know whether una dey observe. Ah, yes, we observe, sir. Anybody, if you wan make I hate you instantly without knowing that I dislike or hate you, make I see say you don give up hope. Make I see say you don, because giving up hope is doubting your creator. You have defeated yourself also. No matter how bad the situation dey, my sister, my brother, be determined, be hopeful. Yes, sir. That you will succeed at the end of the day. Yes, sir. No matter how long it takes. Yes, sir. I see one comedy. Somebody dey advise somebody say there will be light at the end of the tunnel. Mark Angel look them, he say, once you don reach the end of the tunnel, wetin you need the light for? And that thing makes sense. There will be light. Now, when you dey pass through the tunnel, now you need the light. Light, yes. Now you don reach the end of the tunnel. What do you need the light for? Oyibo wey do that proverb, maybe he drink alcohol. You see, some of the things wey we dey borrow from Oyibo people no make sense unless if you no use African mind analyze am. Yes, even the method of teaching. Method of teaching here, lecturer go dey do like say after God na him. Some lecturers, you are even more intelligent than them. Outside that their area of discipline, person go dey look down on you, dey talk down on you. Ah ah. Do I need you for survival? No. You go tell children that thing. Even the children, the ones wey know wetin dem dey do, you cannot talk down on them and think they will just accept it like that. Lecturer go look you. I will make sure you don pass my course. I will use you as an example, as a scapegoat. Lecturer go look you, tell you. When be say anything outside that cycle of lecturing, e no get any business with you. Una fit comot say you no fit near you. E go look you. How many people school don help? The main people wey dey move this world around, go and see them. Na dropouts dem be. After they don succeed, na im they go back to school. Your sabi more important than your certificate, even though certificate is good. Carry your certificate from here, go to where the certificate issues. Unless you are determined to say, no, no, you cannot do. If you do me too much for this school, I change to another school. Instead of you reporting this report, because e get some school, e be like I say, na only out of like 10 lecturers, you go see say na only two or three dey straightforward and God-fearing. The remaining ones be like say na the character of the lecturers. So the lecturer go dey tell you say, be careful with so so lecturer o. So so lecturer is mean. Some of them get mental problem. They get family issue wey dem dey carry come. Some of them are not happy. So, and they don't want you to be happy too. Polytechnics, universities, colleges of education. Some lecturers, na dem dey force children dey enter cult. Lecturer tough, lecturer tough. When he meet cultist, he go humble, he go mellow. Unless him too na cultist. And if na cultist and e no be the same cult dem dey, e don buy market. Kemi, collect microphone. Dangote, you come. Sorry, Dangote for now before the new name go come. Make una clap for am as e dey go back. Good morning, Ordinary President. Good morning, Brekete family. I remember when I dey school, 200 level precisely, e get one lecturer, na borrowed course actually to us. E get one lecturer wey dey tell us that time say a lot of you will fail this course from the beginning of the semester o. And true true, we plenty wey fail that course. We plenty wey fail the course. In other developed countries, if 40% of your students fail your course, you are in trouble. Because it means your teaching method is wrong. It means you are a failure. Yeah, and you are rubbing failure on them. Here, they pride themselves. You cannot pass my course. Who are you? Are you God? I report you to God. You too, you no go pass God course. Some lecturers go die, students go dey happy. You go meet somebody, "Why are you crying?" They say, "That our lecturer don die." Say, "Why are you crying? No be the same person wey fail you." Some lecturers go die, students go dey jubilate. No be dem kill am, but they are happy. They go go wake keep to show say e die. On the day of the burial, you go see say everywhere full. No be sympathy, no be empathy. They just wan see say they lower am into the ground, pour sand sand, minus one enemy. See, you are a lecturer today, you can create a good relationship for yourself. Up till tomorrow, I have respect for Professor Mike Kwanashi. People like Dr. Gandu. These na people wey I still tomorrow, I get respect for them. Even this present school where I dey go, I get some lecturers wey be say, you dey with them, they encourage you. Where you no understand, oh, wetin be the name of this lecturer wey the best lecturer as far as best Baze University is concerned. As e dey lecture, you say, "Look, in the course of my lecture, if there is anything you don't understand, please, you have the right to interrupt me so I can explain to you." And do you know why? Say no. We go say no. You say, in the course of explaining to you, some other people that understood what I said will understand it better. He's a medical doctor. He's a surgeon. He's a consultant. He's a professor of law. Young man. I'm not sure say he reach 50. Oh, na him name I wan remember. Oh, anybody wey, without mentioning his name, I know somebody will send me his name now. Very nice man. If he dey lecture, if you dey for back seat, you go dey hear am without microphone. Because he's committed to teaching. He refers to himself as a teacher. One other man for entrepreneurship, the professor wey dey head that place, and then some people wey dey for the entrepreneurship department of Baze, they are good. They are ready for you to learn. They go organize workshops for you. Things wey you no understand for class, you go understand am for this workshop. They go bring people. The other time, they bring people from Central Bank of Nigeria to come and talk to us about entrepreneurship and how to raise capital. But you go see some lecturers, you greet them. After the school, wait, who are you feeding me? I go, this doctor, na doctor and na lawyer. Very nice. If you see that man now, now you go fall in love with him. You no dey carry shoulder. And you no fit disrespect am because e carry substance for head. I don't know whether you understand. E get people wey no need to force you to respect them. E get how dem go, you go know by your interaction with them, you know say this one na substance. You no get any reason to disrespect them. No be the ones wey dey force respect, command respect. When I get a name, He no dey too brag. When other lecturers are introducing themselves, he go just come casually, "My name is so so." Na we go discover say na professor. The other ones, "I am professor." He go clearly spell professor for you. Some lecturer, the first day wey you enter, wey they enter your class, they go tell you how many people they don destroy, how mean they are, and they think say na market dem dey sell. They no know say na the market dem dey demarket themselves. After school, una go meet somewhere. You never can tell. This life, na make I dey tell people, no misbehave to people for gate because they be complainants today. You no know how tomorrow go be. Just because God put us here, dey use us, no mean say we go see person begin dey disrespect am. We must respect everybody. It is a must. Until the person disrespect himself, then we go manage am the way e come. E go get wetin e carry come. Are we together? Una hembelembe. Oh, lo, lo, lo. Hembelembe. Oh, lo, lo, lo. So una dey answer me like say belle dey pain una. Belembe. Oh, lo, lo, lo. My brothers, my sisters, if una look down, una see say time don dey give us signal, signal to signal, make we continue to dey vano dey go. Before the end of the program today, Ene go advertise garri. But give me any update wey dey for ground. Okay, sir, we no get update, but we get cases, sir. Okay. Yes, sir, we get Aruna and Dominic, wey be say im allege say im work for one company, one Chinese company, and say the machine cut im hand. They just carry am go hospital, abandon am for there. Okay. Good morning, sir, Ordinary President. Good morning, sir. Good morning, Brekete family. My name is Haruna Dominic. I work with Chinese company as a operator. Wetin be the name of the Chinese company? New Wax Indo. New Wax Indo. New Wax. Wax Indo. New Wasindo. New Wax Indo. Abeg, make I. Are you Gwari? I'm Gbagyi by tribe. Aha. I hear New Wasindo. Oh, New Watson Doors. Yes, sir. New Watson Doors. Ah, Honorable don enter studio. Hey, hey. E be request for permanent seat here, and e go bring other people. But I don't know whether Honorable get good news for us, because even his smile change. But we go come back to am. Make we appreciate Honorable. Okay, New Watson Doors Industry. Industry. Then they make doors. Yes, sir. And the name of the company na New Watson. WATSON. Oh, Watson. Yes, sir. Thank you. So, how you take start work with them? So I start work with them November 17, 2022, as the operator. Operator, wetin you dey operate? I dey operate the machine. How you take sabi this machine? So the first day Can you take the microphone close to your mouth and talk to me? The first day wey they employ you for the work, once they employ you the first day, they will carry you enter the factory. So you be never operate the machine before? Yes, sir. Ah, Nigerians, we are wonderful. How many days they take teach you the machine? That very day wey you enter inside the factory, they will just teach you. Yes, sir. They give you the machine to operate. Yeah, they will give you the machine. They no tell you say the machine dey cut finger. They no dey tell anybody anything. They only tell you say how you go use the machine. And you no know whether the person wey dey operate the machine before you come into, maybe the machine kill am or e cut him finger. Anyway, so they do you training one day. Yes, sir. This is something that can never happen in China. No be you produce the machine. No be you manufacture am. They just show you. Yes, sir. They say make you start work. Yes, sir. So how the thing take cut your hand? So on 24 December, we no suppose get work that 24 December. So they have to force us to come work to make sure that 24th December. Yes, sir. That is Christmas Eve, a day to Christmas. Yes, sir. And you na Christian you be. Me na Christian. Can imagine. So when they force us to come that 24, so that they will make sure say they complete their target and their work for that 2022. So in the morning, 6:30, the last work wey be say I dey work, make I put the last frame because I dey cut frame. So from there, na the machine just smash my hand, cut my three finger hands. Prap. Yes, sir. Hey. So from there, they carry me go hospital. Where they carry Which hospital they carry you go? They carry me go Legend Hospital. Where Legend Hospital dey? Gwagwalada, opposite Sharia Court. So when they carry me go the hospital, they drop me there. Na the driver sef for the company, na him carry me go. When he drop me, they begin do the treatment for there. So I dey there alone. Nobody dey even come check me. From the company? From the company. I dey there. Even when my people wan even come, the doctor will say no because of maybe everybody will come see me for there. Na later the next day I come say no, I must call my people. So far me na indigene of the company. Yes. E dey for my community. Oh, are you an indigene of Abuja? Yes, sir. So na I call my brothers from there. Na my brother come. When they call, they come say na only one person go stay with me. Till I dey there till 28 to 29 before the admin of the company, he come check me. No be say even come check me, say he tell me say na from airport him dey come. Na he just say make branch come see me. When he ask me say I dey okay with this hospital, I say yes, sir. Because when I dey there, they treat me well. Then on 30, na the doctor come tell me say Legend Hospital, right? Yes, sir. For where? For Gwagwalada. Opposite Sharia Court. Let's appreciate the hospital. At least na the patient dey admit say dem treat am well. So make we appreciate Legend Hospital. So when the doctor come discharge me from the hospital, say make I come out so that after seven days, he dey carry me come for the checkup for the hand. So when I go back to the company, I tell the admin say, see wetin the doctor talk. So the machine swallow these fingers? E no swallow the finger, e cut am once. And you see am for ground? I see am. Ah! You dey watch your finger for ground? Yes, sir. Some people tell me say if you cut like this, you go dey jump up and your own. When the thing cut, because e be dey inside. Come abandon you for, dem no come take care of you again. They no come take care of me again. This hand come dey rotty. I go back to there, I say, "Oh, this hand dey rotty o." Carry me go back to the hospital. They come tell me say the Chinese man wey dey as general manager say e dey complain say the truck too dey, the motor too dey comot every time, every time. So I come dey use my transport. Say wetin? The motor wey dey use dey carry me go the hospital. Say e too dey waka anyhow, say they no go allow the motor dey waka again. You can imagine. So I come dey use my money dey go the hospital. Oh, na your money you come dey use dey go the hospital. Go the hospital. Abeg, give us somebody number for the company. Oya, oya, oya. If you know say you dey here, you get somebody number wey we suppose call, provide am. Consultant Ike. You don put credit for that Gbefu phone? Why? Put credit, na him we go dey use dey call. Now, you have the number, shey? So that their talk go dey clear. Abi you go hold on first, make we use that phone. End am. Na the Chinese man number? Na the admin. Admin. Yes, sir. And na the admin tell you say the Chinese man dey complain say. Yes, sir. As dem dey carry you go hospital come back, say the motor don dey waka too much. Yes, sir. Hey, they no born you well as a Nigerian, you go open factory for China. Say Chinese person come get injury. Maybe that is the end of that factory o. Oh, hey, Consultant Ike, borrow microphone, give am. Na death by hanging. Oh, na hanging. Hanging, na carelessness. Kai! We are so loose in this country. You get company as a Nigerian. Yeah, Chinese man dey work for you for China. Come get accident. Come get accident. Na kill dem go kill person. Na kill na. Wetin you do set up that kind factory? This thing no gree go. Quickly now, save my time. No be star something something amount, then you put the number. Abeg, conductor, I load money for me for one phone. Go give am the number. It doesn't really matter. You are too slow for my liking, as far as this one is concerned. So, how you dey manage dey survive now? So from there, when I go, I come ask the administrator, "What about my salary?" He come tell me say month finish, I no see my salary. When month finish, I go the company, I ask, I say, "I no see my pay slip." Later, they come tell me say, wetin make I no see my pay slip? Say they wan join my salary with the compensation wey they wan give me. I come say, "Toh, how they wan take do the compensation now?" He come tell me say the company say make they give me 300,000. I come say, "300,000? Me as I dey so, I no get anybody wey be say e dey feed me. Na only me with my sister na who dey alive now, because my father and my mother no dey alive again. And me na driver, I bin dey drive, I dey drive pickup." So he come tell me say, toh, him go try him best, maybe the Chinese man go add anything for me. From there, when if I meet am, he go tell me say the Chinese man no dey around, and him dey. So one day I come follow back, I come go meet the Chinese man, the real owner of the company. I come tell am say they say they wan give me 300,000 for this injury wey I get. He tell me say no, no be 300,000 be the issue. Say make I go meet the admin. Say wetin be 300,000? I go back to admin. Admin tell me say why me I go go meet that Chinese man? Say if person wey get company and e get general manager, I go say why I no go wait make the manager dey around. I come tell am say when I tell you say make we go the manager place, you go say you no go go. Wetin come be this one again? Come be like say I dey disturb you. From there, now the securities come come the Chinese man office. They come drag me out comot. So we invite me come the office. Say me I know wetin I dey do so. Before one of them come carry am say he wan slap me. Call the Chinese man for that place. Mr. John. Oh, una dey call am by name. Una no dey call am master. We dey call am master. But him real name na Mr. John, the owner of the company. But wetin una dey call am? Na master. Na master we dey call am. Oh. In your own country, a foreigner will lord over you and master. Thank you, sir. So wetin make Kelechi go sit down for back? Hello, good morning, sir. Oh, nice, sir. Good morning, sir. Good morning, sir. Thank you. My name is Ordinary Ahmad Isa. I'm calling you from Human Rights Radio and Television, sir. Oh. Is that the admin of New Watson Doors Industries Limited, sir? Yes, please, sir. Yes, I have a complaint against your company. Okay, sir. By one of your staff, Haruna Dominic. You remember him? Yeah, I know Haruna Dominic. Okay, him been tell us say since wey this accident happen, una no treat am well, and then when e reach compensation, una come dey talk 300,000 naira. He say e get one day when he waka go the Chinese man office, you come dey quarrel am say him know wetin him dey do so. Say person get company, get general manager, e come get manager. You no come go meet the, him come dey go meet the Chinese, the big man directly. Say him no try. Him come talk say several times him don tell you say make una go the manager place. You talk say you no go go. But now to hear your own side of the story, because in the course of in narration, he mention your name and Mr. Juan. Wetin be the Chinese? Mr. John. Yes. Mr. John. That's Mr. Jiang. Okay. So tell us your own side of the story. It's all right, sir. Haruna Dominic, they work with us since last year. So on 24th of December last year, na there he been get the injury. So it was as early as, say, let's say 4, 5, 6 thereabout. So me, I been still dey my house because I dey stay for Kuje. So na call they call me from there, say person don get injury that early morning. And that day, it was a Christmas party day. There was not supposed to be work. So ideally, they used to have what they call target every day. So from when I got the information that he was injured, I had to find out. So there's no work today because I made the announcement that there will not be work. So why he go work? Dem come say he no finish him target on 23rd. That is why he dey try to rush go do am before the party go start. So when I say okay, I now say they should snap what really happened to him. They now took a picture of the injury they sent to me on WhatsApp. From there, I called the driver immediately to take him to the hospital where we dey treat everybody, all our staffs, both the Chinese in Gwagwalada. So on arriving there, the doctor already, they know our driver, so they attended to him. He reach maybe like getting to 1 month or so. I don say na serious injury. So he was complaining. In that hospital, they no dey allow say family member come sleep there with you. So their staffs dey take care of everything. We choose that hospital like that because of how our work be. We fit no just say make this person friend go stay with am because everybody dey hustle for him own money. So the hospital dey take care of all those things. So after he don take the treatment, the doctor tell me say they go amputate some of those fingers. Na three fingers dey affected. I say, okay, would that be the best solution? He say yes. I say, okay, no problem. I will go to meet the Dominic myself. But at that time, I was not really stable in the office. Only my secretary, but my secretary cannot leave the office as well. But the driver was always going there, and I was talking with the doctor. So they come, e reach the level where they go cut the finger too. But I think before then, I had to go there. I asked him, see wetin they say they wan do o. He say yes, say na so. Say no problem. I say need to call your parent to ask, to seek their consent before they do this thing also. He say, ah, na adult and all of those things. It's okay. Before then, I now ask the doctor if they cut this finger now, e get another way they fit do am so that you fit dey use am. He say they dey of two types. He say they can do artificial finger. One, he go fit use am dey work, but that one, e no too dey easy to do. But one, they go fit just mold the finger, put am, but the finger go remain straight like that. No go fit bend, but e go just dey like say na im own finger. So okay, that one no, you know, if na so, if he's not using it, I think it's not necessary now. He say unless the guy go choose. So me, I come tell the doctor, say he too, let him talk with the boy, with Dominic. Anyhow wey him choose, so that make me I know how I fit liaise with the company. Make dem fit take care of Dominic well, because this finger wey don cut so, e no worth any amount wey dem fit give am as compensation, no matter the amount. They can give him even 1 billion now. He will spend it so long as he have a long time to live on earth. He will still spend it, and the injury will still be there. Like the fingers no go fit grow. So he talk to am, then come tell Dominic. I think he told Dominic. Dominic number, even yesterday I tried calling him, his number is not going through. Eventually, they come cut off the fingers, abi? Yes, sir, they cut off the fingers. How much una take compensate Dominic with? Okay, before now, company tell me when I, he still dey hospital where I meet company. I tell the manager that time, you know, they Benin. So I tell am say, see this injury o, na very serious injury. So the manager no see the fingers wey dem chop off, wey they cut off. Na just picture of it. But picture na picture now. So wetin him come tell you? Him come say, okay, that they don discharge am. I say no, he still dey hospital. That was February. It's okay. When they go discharge, I say March. So March ending, na doctor give am say make he stay. He come say, okay, that if they discharge am, make we find a better position, give am, then increase in salary, then give am like 300,000. Make he take dey follow up. So I come relate the, relay the information like that give Dominic. Dominic come say he no go continue work again, that he no go fit dey work. I say, "Okay, no problem. I go go back to the man." All this time, so the man dey Benin, he no dey for Abuja. So I tell Dominic, Dominic say he no go fit continue work. And this thing no make, e no reach for this man to suspend the journey, make he come back. A Nigerian working in Nigeria, in a foreigner's company, e finger, no be one finger, no be two, three fingers chop off. E no fit come back, make you come show sympathy or empathy. Aya. So he later come, but na only 3 days he stay. And as he come, Dominic still come. Na that period, na him go meet Mr. Jiang, wey dey talk about so. So before he meet am, he meet me outside the gate. They tell me say he hear say Mr. Jiang dey around o, and even at that, he come our, I think, March party wey we do our anniversary. He come, so he see the Mr. Jiang. I say, "Okay, yes, Mr. Jiang dey around." He say, "Make I carry am go meet am." I say, "No, this one no get any decision to take o, like, for now, like, because na the way that they do am here be that. He no go fit talk anything na until na Sunday, which is the general manager wey no dey here, dey Benin." I say, "Na him go fit take decision now, tell us wetin to do. Me, I go report to him." And the Sunday na Nigerian him be? Na Chinese him be. The Sunday? Yes, sir, na Chinese, na Chinese dey bear Sunday, abi na when he come here, na dey give am Sunday? Yeah, I make am understand like that. No be when your finger, three fingers chop off. Okay. Channel of communication go comot, I go put am for toilet when my three fingers dey chopped off. I go breach every protocol, make I get justice. Anyway, continue. All right, sir. So I come tell am if he go wan go by himself, fine, but no be me go carry am go. So eventually, he come go. As he come go, you come dey quarrel and say why he come go, abi? Morning, sir. Morning, sir. No be he go. The time wey he go, no be me. As at that time, wey I say I no dey stable, na person dey act on my capacity. Okay, okay. Like one of my colleagues, not me myself. Okay. So when I come, I hear the news. I still call Dominic when he come. I talk to am say, "Guy, make you no vex." That kind thing. You know say how many he don work with me for so long now. I no fit do that kind thing. Like, I don ever pursue am. Even when he wound, he dey call me. I dey tell them, we have what they call meal ticket. It's not working. They are giving the meal ticket. I say, "Yes. If you want to sleep here, no security never stop you here now. Nobody don stop you say no come because you no dey work for factory." He say, "No, no, I never do like that." I come say, na the way the person take talk to am, which is that person that was acting on my behalf. Say the person talk to am say na him purposely carry, Wetin be that person name? His name is still Emmanuel too. Emmanuel, okay. And you too na Emmanuel? Me too, I'm Emmanuel. Okay. So he say the So you are Emmanuel, Emmanuel who? Like Emmanuel Okache. Your own na Emmanuel Okache? Yes, sir. Him own na Emmanuel wetin? Onyema. Okay, Emmanuel Onyema. Okay, finally now, wetin be the position of the company as far as this man is concerned? Dominic. Okay, what else? Well, I didn't get the question well. Wetin be the company position now as far as this injured man case is concerned? Okay, Dominic himself, he request say make we, he say he wan start to sell all these soft drinks. You know, so he say if you get, I come tell am say he don do market survey, he don go research to know how e go cost am. He say yes. That I say, "Okay, how much will it cost for him?" He say anything 2, 2.5, 3 can be able to start up the business for him. So I had to go back to manage. Even the general manager now currently is not in Nigeria. I communicated with him. I made him to understand. That was when he now increased the money to 1 million. So Dominic was requesting for 2.5 or 3, but the man say 1 million, and that we should give him 1 million. So I was still negotiating with him as the general manager now. So even day before yesterday or so, Dominic still came here with one of his friends. We had a meeting, we talked and all that. He still said, if he can get that, that means it's okay, that he can start up something. It's like, I said, "Okay, no problem. I will get back to the manager." Yeah. How much is okay? How much he talk say e dey okay? Like 2.5 or 3 million. That's the statement. Tell the company say I no agree for 2.53 million now. Dominic, Yes, sir. That time wey e carry the matter come meet una, I no dey involved. Human Rights Radio and Television no dey involved. Brekete Family no dey involved. Now we are involved. They will negotiate with us or they will face us. Okay, sir. This is, we dey talk about Nigerian. Not just a Nigerian, an indigene of FCT. Where is this factory located? In FCT. Dabi Kwali. Yes, sir. Yeah. And then this kind thing. Only God, na only God sabi how many people this kind thing don happen to. Foreigners can come into this country and do anyhow and get away with it. You there, you no get respect for your own country. You go to their country, you don't command respect because of the useless leadership we have in this country. Because the opposite of usefulness is uselessness. Anything that is not useful to you is useless. Make we call charcoal charcoal. Make we call chalk chalk. Chalk white, charcoal black. Make we call them as dem be. My brother Emmanuel, Yes, sir. Call the Chinese man. Tell am say the ordinary president don dey involved for this matter now. We are starting a fresh negotiation. Tell una company say we need to sit together to negotiate this thing. Make una tell me which day una go come. I'm not expecting you to give me an outright answer now because you are answerable to a lot of people, abi? Yes, sir. Yeah? How many people dey ahead of you between you and the Chinese man? How many gaps? Three. Three people. So consult with them. You can send me a message via this number. Okay, sir. Or I will give you another number. It belongs to Consultant Ike. If you want to call directly, you can call that number. Take biro, make I give you the number. Okay, Consultant Ike, we don ever call you with the number before. You remember? Immediately before this call. I'm not sure. I'm not I'll call him. Okay, no, immediately before this call, you go see say one number be like say e flash you. Okay. No, make I just dey sure. I no wan hear excuse. The number. I go call him, ordinary president. I go call him. Consultant, I go call you immediately after this call now. Thank you very much, Mr. Emmanuel, for your time. Thank you, sir. Una go need to revisit una company policy. You hear? Yes, sir. Yes, sir. It's not easy. I know say you dey for middle. If you no support the Chinese people, you fit enter trouble. And here you are against your own people. So just make sure you strike a. My brothers, my sisters, if una look and una see time, dem dey give us signal to do to signal, make we continue to dey no dey go. Abeg, call am. I don call am. I don call am. Make you just answer. You talk say na Consultant Ike number be this. That's all. Ordinary president. I don call am. I fit call am. I no be Kelechi. You go think say I don call am. Make e pick. Hello. Hello. Hello, Emmanuel. Morning, sir. Na Consultant Ike number be that. Tell am now. Emmanuel, na my number be this. Na Consultant Ike number. If you no get the number, make I call the number for you. You don see am? I don see am, sir. You see am? Thank you very much. Please, please, please. Make the man no think say we no serious with the matter wey we dey do. Let him take the seriousness back to the Chinese people. Some Chinese people good. E get some Chinese companies wey dey for Nigeria, the way dem dey treat Nigerians, e go hungry you to work for them. They are kind. They are kind-hearted. They are lovely. I don't know whether una understand. Yes. But the ones wey dey bad, we go face them. Either they behave well or we send them out of Nigeria. Some of them, why foreigners dey misbehave here na because some big men for this country, na dem dey give them, na dem dey cover their nyash, say do, nothing will happen. This is Nigeria. All those big men sef, time don near reach when we go pursue them. Shebi dem go run very soon. Dem go run very soon. And I don tell Brekete Family members all over the world, anybody wey una get evidence say e thief money for Nigeria, embarrass am for any country wey e dey. For shopping complex, harass am. For airport, harass am. Their police no be like Nigerian police wey dem go order make dem throw tear gas anyhow, make dem shoot anyhow. Dem go ask you, "Why are you doing this to him?" He say, "Na thief. He thief for money for Nigeria." Dem say, "Oh, okay, continue." Na there dem, no be here. DPO, DPO. Some youths are in front of my house. I don't know. Dem go shoot the one wey dem go shoot. Dem say na kidnapper. Dem go say, no. There, if you shoot one bullet, you go explain. You shoot one, no. Police escort musician, this rarara, dem escort am go village. Dem call it, "Kpeke, kpeke." Buhari don dey go. Dem don start this work, Area 1 to Galadima roundabout. Dem don start am now. Dem go do small, come lapo. When new government come, dem go do variation. The contract go elongate. Maybe 2039, na dem go finish this road. Forget this thing wey dem dey do. Road construction wey you no do during dry season, na rainy season you wan do am. Wetin you wan do? What do you want to achieve? Who dem wan deceive? Wrong people in the right offices doing the wrong thing with wrong results. You talk, dem say, "Ordinary, you too do." Why I no go too do? I get any other country wey pass Nigeria? No, sir. Anybody wey dey wish Nigeria evil, may that person be destroyed. Amen. Both him and him family. Amen. That kind cough na him kill my grandfather. I don come back. I no be Kelechi, I no be consultant Ike. You dey look me bad eye? Na right I dey look, Ordinary President. Oh, okay. Na this side I look. Okay. My brothers, my sisters, Dominic. Yes, sir. Dominic. Yes, sir. Dominic. Yes, sir. How many times I call you? Three times, sir. You go get justice by the grace of God. Amen, sir. Your finger no go go for nothing. Amen, sir. 2.5 million, 3 million is too small. Amen, sir. We go start from 100 million naira. Yes, sir. Sit down, go sit down for back. Sorry, sir. The company, seriously, the way they maltreat us, our people for that place is not okay. No be now wey e happen to you, you been keep quiet. Keep quiet, stand up, give me chance. Thank you, sir. The way they maltreat you, carry half finger, go dey attend party with them because you no get respect for yourself. Recently, dem do party, you go. What? How much be the food and the mineral wey dem go give you the century sef? You dey tell me the way they are treating Nigerians is not good. And you dey there since. Be careful. I get hot temper sometimes. If no be Jessica wey dey do me leg like this, dey do me leg. See ya, see ya now. You don see, I want talk something. The way they are treating Nigerians in that place is not good. It's not good. You carry three finger off, you come go party. It's not good. So dem even use am as favour to you, say, shebi dem no talk say make security no allow you enter. You can even enter and sleep. Then they give you meal ticket. That is how insignificant we Nigerians are in our own country. No Nigerian is supposed to be poor. Every Nigerian is supposed to be manageably comfortable. Make comfort dey on top of table. Make you decide wetin you go do with comfort. Yes. That then they call comfortable. And the comfort go dey naked. You go know. Double doctor. Native doctor. Every single Nigerian is supposed to be comfortable. I'm not saying rich. Money wey so, am I shouting? Money wey some people don thief for this country can transform this country. Just three people money wey dem thief can transform Nigeria. You can see the reason why I am pained. Make una get me water, make I drink, abeg. I don dey heat like old radiator wey water no reach. I don dey heat, overheat. My brothers, my sisters, when will Nigeria be better? This is a question. But the answer I have that is close to my heart and close to my mouth: Nigeria must be better during my time, by the grace of God. I must witness a better Nigeria before I die, by the grace of God. And that is the reason why I'm fighting them with everything I have. They don't like me. You need to see where they are holding meetings on me and against me. Big men. Yesterday, somebody see me. You see how, you know, the masses dey, "Ah, ordinary president." He no know me by face. He just, now they say, "Ah, na that man wey dey do Brekete Farm." He been dey smile. Dey follow people, dey smile with me. As soon as they tell am say na the man wey dey do Brekete Family, ah, him mood change. As I see say him mood change, I quickly comot from that place. Wetin I dey do there? Kelechi, if na you, this person wey I dey talk na one of the cabals for villa. So you wan make I stay there? Nigeria wey no dey hard to order uniform men, either army, police, anybody. Una no see wetin dem tell us say happen between army and DSS because of one person. Some country wey sabi set bad record, plenty bad records. Am I shouting? Okay. So some country wey sabi set. Even the water no dey hungry me to drink. Okay. My brothers, my sisters, if una look down and see say time don dey give us signal, signal to do wetin? Signal make we continue to dey not dey go. E get one man wey carry cry come. This thing wey government people dey do sometimes. E never too tey wey dem begin carry gun give customs for Nigeria. But only God know how many people don lose their lives. Both the customs and the people. And one of the reasons why they give custom gun na because dem dey attack them for border communities and border. But wetin I observe be say the thing dey overshark them. You know, when they carry gun give you and they no give you discipline wey dey associated with gun, gun go dey move you, no be you go dey move gun. I don see many misbehaviours. But this one, thank God say nobody die, but injustice happen. And we go try make we find out where this injustice happen. And we go call the witness wey witness the whole thing. The man wey I dey talk, come sit down now. The man wey I dey talk say e no dey call himself lecturer, e dey call himself teacher. He said there is a great difference between a lecturer and a teacher. He said a lecturer is addressing you, a teacher is teaching you. A teacher will teach you and want to know whether you understand or not. This person wey I dey talk, him name na Dr. Obalum, na professor e be. Na first class e take graduate from law school. Na first class e take graduate from medical school. He's a surgeon, a consultant orthopedic surgeon. He If this man dey talk medical, you must listen. If this man dey talk law, you must listen. This na person wey be say e no dey see you as im student, say you dey far below am. Person wey go dey tell you say it's just matter of time. If you don't understand, just try to understand the principles of law. That is the secret behind understanding the law. Make we appreciate Dr. Obalum. He is a lecturer with the Baze University. Make we appreciate him. Another lecturer na Dr. Dindi. Lecturer wey go lecture finish, e go give assignment or e go ask question for class from wetin e teach. Anybody wey answer, e go carry 50,000 dash am, 20,000, 100,000. Dr. Dindi. Make we appreciate Dr. Dindi. We no go mention the wrong ones, but good ones, make we talk so that we go take am encourage and appreciate them. No be the one wey your first day for school look you. Are you ordinary president? I will teach you a lesson. Ah, ordinary. Today, popular get advantage and e got e own disadvantage. You no fit enter toilet in peace if you are popular. Some people go wan near the toilet, make dem hear na pru pu pu, dem go hear abi na pu pa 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 ta ta. You know say e get offload wey you go, if na liquid and e come mix with mess at the same time. Then, take out the electric diffuser. You would need to carefully cut out one capsule from the pack. Unpack the diffuser and insert the capsule into it. Plug it to any source of electricity, and there you have it. Let the Wakanda electric diffuser keep you safe from mosquitoes. Dis na public announcement o. If you get account with Peak Merchant Bank wey don close, good news don come around o, as Nigerian Deposit Insurance Corporation, NDIC, wey government give ogbonge power to close Peak Merchant Bank, dey call everybody wey get account with the bank make dem come confirm their account informate and wetin dem get as balance. This verification go start from Wednesday 26 April to Saturday 6 May 2023 for any of the bank branch wey dey for Eket, Akure, Warri, Bonny or inside any NDIC office for we obodo Nigeria. People wey get money for the bank need to bring ogbonge proof say you get account with them plus confirm means of identification. For more tori, abeg go Claims Resolution Department on top 08038112996 or NDIC Free Help Desk line 08006342435 or visit www.ndic.gov.ng. Check newspaper advert inside Vanguard, Punch, Tribune or Daily Trust from April 24th, 2023 for more matter. NDIC, protecting your bank deposit. Announcer, management. My name na Madam Happiness of Happiness Computers. I dash dem anything wey wan make dem study, you put am inside. And we come join some of these tablets with free mobile Wi-Fi. And this mobile Wi-Fi, 10 people fit use am in your house. You no fit say no data again. And this mobile Wi-Fi, if you buy from us too, we come get desktop system. We come get the one wey dey call all in one. We come get printer. We come get photocopy machine. We get accessories like flash drive, external hard drive, thermal printers, many things wey we no go fit mention. When you come there, you go see them. We rent laptop, we rent desktop. We have Apple laptops, Apple desktop. We have iMac systems. We come get phone. We get plenty television, even 10,000 naira television. We come get basket. Anything wey you pick inside that basket, na your gift be that. Come get your own now. Anywhere this item finish, na there the promo don finish. So anything wey we get new one, we come get fairly used too. All these items, you fit buy and sell. The place where you go come get all these things na ground floor, Wheeland Plaza, number 20 Sefa Street, opposite Zenith Bank PLC, close to Sheraton Junction, Wuse Zone 4, Abuja. Or visit our website, www.happinesscomputers.com, or call 08180379365, or call 08180379365. So, for this 2023, you still dey allow mosquito disturb you? Dey play o, just dey play. You no know say you fit comot mosquito make e no dey give you wahala? Na why we don get Wakanda mosquito repellent, the ogbonge mosquito problem solver. As you knack Wakanda for your house, pam, all the Lembe. My brothers, my sisters, wetin I talk? Vano dey go. Yes, my brother, wetin be your name, sir? Good morning, ordinary president. Sit down properly. No, no respect me too much. Like this. Good morning, good morning, Brekete family. Na like this. Okay. Good morning, Brekete family. My name is Kelechi Oguzie. Kelechi Oguzie. Yes, sir. On the 30th of November, I dey go repair my small phone wey the screen break due to the kind work wey we dey do. So I drop my wife for antenatal for this Garki General Hospital. So driving towards that. Wait, wait, wait. You drop your wife for antenatal for Garki General Hospital before going to fix my phone. So which means you don give your wife belle. No, you see, na very serious and pathetic story you wan give us. Na im make I just, you know, use that one. Na opportunity I get. So, but you don give your wife belle ba? She don born sef. Ah, praise the Lord. Hallelujah. Ah, ah. I sure say na my favorite, na girl. Na me win, no. Na, eh? Na me win. Boy, bouncing baby boy. Bouncing baby boy. Yes, sir. Congrats. Sorry, sir. Congrats. Congrats. Me na girl, I dey like make dem born. But anyone wey God choose for us. And why I form this one na protest, I dey protest against useless men wey dey maltreat women because dem no born boy. Na im make I take this side. I no suppose take side, but make I let them know say e dey important. E dey very important. Check the Holy Bible. Women do great things inside Bible. Check the glorious Quran. Are we together? Yes, sir. So, So, sir, going from that Ali Brother, going towards that new NNPC that is at Zone 1, is formerly Oando, but now it's NNPC. So, just for me to turn, there was a custom vehicle trying to shunt the line. It was not on queue. Motor wey belong to Nigerian Customs, sir. Yes, vehicle that belong to, is a Hilux belonging to Nigerian Customs Service. We dey produce our being a palm oil. Country wey God bless with oil, crude oil. Na we dey queue for filling station, sotey we dey block. Somebody go just look us, know say we dey foolish. Country wey no get fuel for their country, you no dey see queue for their filling station. How dem take dey do am? Talk more of we wey God bless with nyafu nyafu oil wells. Sotey we carry about 50 something dash Cameroon in the name of Bakassi. Country, Nigeria, queuing for fuel. The same country that pays billions of naira in the name of fuel subsidy, stealing money, defrauding Nigerians. Do you know how much every Nigerian is entitled to if you share fuel subsidy money per day? Kelechi, Consultant Ike, make una do the calculation. How much dem dey remove every day in the name of fuel subsidy, divided by 300 million Nigerians? I no wan work with 200 million Nigerians. Divided by 300 million Nigerians, plus the pikin wey dem never born. You don do calculation? Collect microphone, tell me. Cha cha cha, Igbo kwenu. Hey. Anything wey concern money, I no dey tell any other tribe to calculate am. Madam President, you know, if a per day is 400 million naira, billion naira, so if you divide am by 300 million, million Nigerians, e go be around 113 naira or thereabout. Okay, on reaching to the front of the filling station, sir. E dey hard for you to do like this? Yes, sir. So on reaching to the front of the filling station, the custom van, e just carry reverse, enter the speed lane, and I was coming. That was how he bashed my car. So when it bashed my car then, and it was a loud, very loud noise. How many custom officers dey inside the? There were two, sir. There were two. And wearing uniform, abi mufti? They were on uniform, and it was a tinted Hilux, like 2020. So then that was when, Which day this thing happen? 30th of November 2022. So then, na im people say, okay, make I go call police. Say this way, make una allow dem go. So at that point, I no know wetin I go do. Then I now enter drop. There was a vehicle that I didn't even know. I just enter. He drove me to Wuse police station. Then they now gave me one inspector. He followed me to the scene immediately. When he came, he interviewed the custom officer, the personnel, and the eyewitness. They all explained. I have the video. So eyewitnesses dey there? There was about eight of them that I don't know. They all wrote their name. That anywhere this matter will take us to, that I should call them. E mean say dem witness when the man jam your motor? They were on queue in front of that place that saw what happened. So they witnessed everything. They witnessed everything that happened. So continue. So the policeman now say, okay, that we will take these two vehicles to the station so that they will write our statement and investigate what happened. Then we are just call, he now called a towing van because I don't have any towing van. Only mechanic number I get. So he come call a towing van. Who called the towing van? The inspector called the towing van. You fit remember the name of this inspector? Seriously, sir, I cannot. I don't have. Continue. So he come call the towing van. As we dey wait for the towing van to come, na im Hilux, another Hilux belonging to Nigerian Customs Service, came with about six men were inside. All of them were armed. With guns? With guns, AK-47. So the leader of the team. Are they going to Sambisa abi filling station? They came and surrounded the area, sir. Are you serious? Yes, sir. Approaching, we are going to make a turn. He now say, okay, I'm going to follow them to their office so that they will take my statement. I say, no, I've already gone to report this to Nigerian police, and the man is already there. You have interviewed your personnel. I also had a conversation with the eyewitness here. So I believe let's take it to police so we can handle it there. Abi na so dem dey do am? He say no, I should follow them to their office so that they will take my statement, they will investigate it, and I will get justice. I said, well, I'm not comfortable for you to even ask me whether I dey make call or I dey speed for this kind lane. So I no dey comfortable. So I wanted to talk to the policeman. He said I cannot talk to the policeman. As I was still there, another Hilux again arrived. About seven of custom personnel were inside that second Hilux, and they were all armed. So that was when the leader of the second team now asked me to follow them, that they don't keep people there. They will just go and ask me what happened, blah, blah. Then after everything, I was not comfortable with that. Before I knew, he said, Mr. Jeffona said that they are just petting me. Maybe they get the signal that they should bring me, they don't go drag me inside. Oh, okay. This one just pet we dey pet you. But That was his comment. As soon as they receive signal That was his comment. That was his comment. That's Mr. Ejiofor telling you that. Yes, sir. Before I could know. What of that witness wey talk say how person go fit even speed for this place? Wey It is, I'm coming to that, sir. Before we know, I was still trying to confront the policeman. There were two custom personnel that was guiding me already. Even as I wan, because everything With gun abi without gun? With gun, sir. Because piss come dey worry me. I come find where I go piss. The things I wan run, na dem come follow me. As I dey piss, then one dey by my left hand side, the other one dey by my right hand side. Everything I'm saying, sir, can be confirmed. Anyone that is not right, sir, please just arrest me here. So na so before we know, na im where I dey piss, I just dey come. Na so Mr. Ejiofor dem drag me here. Drag me from my trouser here. Then they now picked that witness. There's another man that was speaking in my phone. They just dragged the man because his voice was kind of loud. Okay, the man was speaking in your favor. All of them there were speaking for my favor, but there's one particularly, his voice was kind of loud, so they dragged that one throw am inside Hilux. They wanted to carry the inspector too. In the inspector, I have his number. They will hear to, if you call them. Oh, they wanted to arrest the inspector too. Because the inspector made a comment that, look, oh, see this baby custom, that he has been in service for 28 years. Yes. He doesn't want to escalate this matter with this radio he's having here. He doesn't want to escalate the matter. And I really commend that man. He really handled the situation. The policeman. Because had it been he used that radio and maybe communicated, and maybe there would have been something else. So maybe police for no come rescue am. And no police. So that was how Maybe e go do, shebi custom, One motor come with guns. Yes, sir. Another motor come with guns. Full guns, yes, sir. Police fit call. In the next 1 hour, nobody go show. It depends on who and who dey on duty and how you and the person dey settle. No be here for Lagos you go see soldier dey misbehave to police. Police no go come to rescue, but make dem misbehave to one soldier, you go see trucks of soldiers, they go come. I see custom wey e never tey wey dem give dem gun, dem dey misbehave. Me for Kaduna, they carry this controller general, Hamid Ali, dey pass for Kaduna. That time they do road near State Secretariat. Road narrow, everybody dey manage. One, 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 one. They hit people car. They hit, they hit. They nearly reach my own. I off the car, come down. Make dem hit me, hit the car. Custom don beat me before. They cannot beat me again. Any custom wey beat me again go regret im entire life till e die. No be that thing wey dem do that time wey dem beg me for forgiveness. I no go forgive again. Na so dem begin dey hit people, dey do everything. I off the motor, no place to reverse, no place to go front. The motor wey the big man dey inside, tinted, strong. I go peep the motor, do am like this, do am like this. And know say you dey see me, na me no dey see am. People go just carry small authority, dey misbehave. When I sabi carry gun, make dem say, e get one border wey dey between Sambisa and Borno State, put them there, make dem shoot gun. If dem sabi shoot gun. Why I bring this matter on air na because how many months now wey this matter don happen? It's going to 7 months. My people don engage custom privately without bringing this matter on air for custom to settle this matter. Kelechi, tell me, give me the update of wetin custom response be, and then Consultant Ike too. Yes, my ordinary president, custom talk say dem be don mediate before, and then the outcome of the mediation be say make him go settle, make him go fix him own car, and make dem wey be custom go fix their own car, my ordinary president. Una dey hear? So, well, that time wey our people come call custom say make una settle, they come invite you say make una settle. Yes, sir. So as you come go, they come talk say, before dem be talk say, okay, the woman wey dey use her official car jam your motor. Tell me that one. So what happened after that? They come carry us go their office now. Then they wan go detain us. Jack you, jack you for trouser. Throw us for inside the van now with the witness. So when we reach, they wan go, they profile me, remove my phone, off am. Custom. Yes, off my phone and the Custom. And the witness too. They off him phone. They wan go drop us for inside their cell. One of their senior officers, is like the one that gave the order, now approached us and we explained, because me, I'd already entered the cell. It remained make the other witness enter. Then he come say, "No, no, make we come out." You know, explain everything that happened. He now said, "Okay," that they now carry us go back. Na intimidation be that o. Then after everything, they now, we are there. They snap my, they went and make the photocopy of my driving license and everything. We are there explaining, explaining. Before I know, he now said I should follow them to go and tow my car. When we got there at the scene, the policeman was still there. They used their another van, tow my car to their office. When they tow, Ignoring the Nigerian police that is responsible for He was guiding the car there till we came. He came and tow it, and after they tow it, we reached there. When I used to comot for that place, I was around 8 in the night. PM. Yes. For custom or headquarters? Yes, sir. Then the other witness was around to 8. He left there around 7:48. He left there because he was supposed to go and pick his little daughter in school by 2. Ah, yeah. So that little daughter was still there by that time because his phone was switched off. Till that come to 7. Yes, sir, around 7:40, around 7:45 when he left. He left before. Do you have this person's number? Yes, I have his number. Tell him to come tomorrow. Suspend this matter. Okay, sir. Suspend this talk. Bring that eyewitness tomorrow. This time around, Okay, sir. Table go turn. Monkey hand no go resemble human being hand again. Make we appreciate the complainant. How can a respondent be the judge, the police, and the investigator? Can you investigate your own matter? You don ever see person wey set exam for himself wey e fail the exam? No be wetin you know you go ask yourself? No, this custom own don dey too much. And anybody wey get issue with custom in terms of this harassment, come please, bring your matter here. The matter never die. Me here na victim I be. Carry gun give people without discipline. Small matter like this, and Hilux, four people with gun. Another Hilux, maybe six or seven people with guns again. So if to say the matter pass like this, wetin dem for carry come Igwa? Small power for Nigeria go dey shock people. E get one time wey custom vehicle get accident. People stop. Just one person wey just talk say, "Na so dem do, dem shoot my sister one time." People no gree help them again. But we go hear from the custom PRO again. The same custom PRO wey una call. Na you call am, abi na who? Collect microphone now, talk to me. No dey talk to me off mic. My Honourable President, na Barrister Pamela call am. Na Barrister Pamela call am? Yes, my Honourable President. Make I find out from Barrister Pamela. Make I call her on phone. Hello, my Honourable President. Yes, Barrister Pamela, good morning, ma. Good morning, sir. Yes, that time wey dem bring this matter, wey I talk say make we no do the matter on air because of our relationship with Nigerian Customs. When you come call the PRO Customs, wetin he tell you? It's the new PRO I called. He said he's fully aware of the issue and they had a mediation between the officer and the man. And after the whole mediation, they asked the man to go and repair his car and the customs will repair their own vehicle. And I asked him, he said there was no any investigation and that was just the decision they took. Who are they to take that kind of decision? No worry. We go call them tomorrow again. This time around, bring all the eyewitnesses. You hear, sir? Make everybody talk as e be. Then the owners of the filling station, everybody. Make we use this one set example. Very good example. Thank you very much, Barrister Pamela. Thank you very much, sir. You're welcome. Make we appreciate Barrister Pamela. You know, e get some people wey if you just respect them, they go think say na fear you dey fear them. Wait now. Shebi journey don nearly end. We don enter May. May wetin? All the people wey dey do gra gra, watch. After May 29, make we see the gra gra again. They don forget. They don forget. Power dey shock some people, then they misbehave anyhow. You cannot even look back and say, "These are the few good things I have done." I cannot talk too much now. Quiet person I be. I no dey like to shout. Embelembe. My brothers, my sisters, if una look down on a sister time, then they give us signal, signal to do to signal. Make we hear from this mama wey dem chop her money for bank. Mama, come. Mama, take microphone. Give am to her, give am to her quickly. Mama, wetin be your name, ma? Selina Dimas. Please show her how to hold the microphone. All of una wey dey for studio, make una learn how to hold microphone. If you no hold my microphone well, Say like that. I go just tell you to go back. Person wey sabi hold microphone go talk. Mama, wetin be your name, ma? Selina Dimas. Wetin be the complaint wey carry you come, ma? Sir, I no go fit explain am in English well well. You go fit. Try. Okay, make I manage like that. Manage am. Sir, I go. Even me here, I no dey hear good English. Na broken English I dey speak here. Okay, sir. Okay, sir. The first na my daughter, and daughter na my, as we marry, we dey two. My husband come die, my second die. Na the children wey remain. You come carry both your own and the other woman own. Yes, all na me, all the children are my own. And the girl come marry. As she marry, dem born one girl, and her husband die again. Na the girl come, she go Suleja, she dey come. The machine come hit her, na she break her leg. As she break her leg, na we carry am go treatment for Kabusa. And one person come help the girl with the 200,000. As she help her, na we say 200,000. For the leg. Yes, make dem use the money to, yes. And we say we no go hold that money for hand. Na we say make we go drop am for bank. Yes, which bank, ma? Na UBA Area 8. And na me carry the money go because she dey down, she no get luck to go. Now, hold on there, ma. Okay. All banks for Nigeria, make una know say any fraud wey happen within una banking area, we go hold una responsible. Banks now dey allow criminals dey hang around the bank. Yes. You have CCTV, you have security men, you have plain clothes security men within the bank. You see person wey just dey perambulate around bank, e no gree do anything meaningful, you no take action. E get people wey dey waka around banks, dey take advantage of people like mama. As people like mama wan fill teller up, they go just come say make dem assist mama. They go do anyway. Mama, tell us your own story. Okay, sir, as So the girl, because her leg no good, yes, she sit down outside dey wait for you. Na you carry the money enter the bank to go put am for account. Yes, I leave her there for the place where we dey do treatment. Na here I say make I go drop am. And na person account myself, na be my eye. We say make we put am there. As I go reach for Area 8, I dey go bank, if na small money, that one too much, I say I no go fit sabi fill am, make I write the 200,000. Na here I say one, I see one staff. Okay, if you say na 10,000, 20,000, you go fit write am. Yes, I dey manage, yes, sir. But anything 200,000, I no sabi, ma, yes, I no sabi. Na here I ask the staff, I say, "Abeg, I need help, make you help me to write." Na he One of the staff of the bank? Yes. Na he say, Na man abi na woman? Na man. You see am for outside here, abi you see am for inside? He dey inside bank. Inside the bank? And no be he do that thing. He say make we climb up. Na he we climb up. And we reach up, na he we enter one office here. He write am for me. Okay, wait. The person wey be staff of the bank, wey you tell am say make e help you, him come tell you say make you climb up. Yeah, and him, me and that man. You and am come climb up. Yes. Una come enter one office. Yes. He come tell somebody to help you do am. No, na him by him help me by himself. Okay, that staff of the bank. Yes, he help me. Come climb up. Yes. Come fill this thing for you. Yes, he fill am for me. So wetin come happen? At the time wey we dey go, one man dey sit down for near the customer care. And then they put chair like for my hand. No. He collect. Oh, Mama, tell me the truth before I send you out of this place. Yes, sir. How you no go know how the man take collect money for your hand? Sir, as we come, he no collect am go. As he collect the money. How he take collect the money? They give you the money for inside the bank? Sir, as I come, They give you cash? Na me hold cash for my hand. How much? 200,000. How I come down off that place when they fill am for me. Na the man come in, dey sit down like that for the place. One man dey stand there, do line, make we dey send the money for the customer care. Yes. Na here I say him dey stand, me I think say him and him one, na line him be. Na here I come, I wan sit down, na him the man come say, "Sanu mama." Na him bring hand. I go, I give am. He stretch him hand. Yes. You carry the money, give am. Collect the money. As he collect am, What of the paper wey you fill? That form wey you fill, wey dem fill for you? That form wey dem fill for me, e dey for my hand. So you carry the money give am without the paper? No, as he collect the money, he go throw am for table for customer care. He come carry the money, come give me again. You understand why he come carry the money for that table for customer care, come give me. So you collect the money for your hand? Yes, I waka go customer care table. Yes. Drop am. Yes. He talk to somebody? Yes, he go, I no know, me, I But you no know wetin he tell the woman. Yes. So he come carry am, come give me again. As he give me, na he, because I put the money for 10,000, na he I say me I arrange am. I arrange the money, na he I carry the money go for table for the girl wey for customer care. As I call the girl come collect the money for my hand. As she collect the money, where she go? Which girl? The bank staff? Yes, bank staff. I give her. And then the staff, na he the man come follow me there here. He go, the girl carry teller give me. I say, "Why, this one na my teller?" She say, "Yes." I say, "You don deposit my money?" She say, "Yes." I say, "You deposit the money for the man wey I want deposit the money for him account?" She say, "Yes." Na yes, I tell her, say, "May I call the man wey I want deposit the money for her?" She say, "Yes, may I call the man?" Na yeah, I say, "Okay." As I collect that teller, I go call the man wey I want deposit the money for him account. I ask am, as I collect am like that, I go down, stand there. Because my man, I no understand again. Na yeah, I call the man, I say, "You dey receive alert?" He say, "Yes." I say, "Now, you see 200,000?" He say he no see am. Na yeah, I call am again. I go tell the girl, say, "He tell me say he don send the money for that account." I call the man as you say, me, I don call the man. He say he no see the money. "Abeg, check am for me. That money no be that account he send am." She tell me say, "Make I go call that man wey he write the thing for me." I call that staff wey he write. I give that staff the teller wey dem give me. I say, "You see the teller wey give me?" Na he that staff tell me say, "No be that one he write am for me." He say, "This one na different." Na he the staff follow me, me and the staff go for the girl. Na the staff go ask am say, "Why na no be this teller I fill am for the woman? This one na different. Her own na somebody, Rengshak." Na he I say I come tell her. Because, and that man come talk for her. That time wey I go tell her, he say she check the money. Maybe she go see the man no withdraw the money. She no gree. She no allow me. I come talk, ma. She no allow you talk. Yes, as I talk, ma, she no answer me myself. She do the thing wey she do finish because, and she come tell me say, "Ma, go call that man." Please, you and Kelechi and Barrister Pamela, una go follow Mama go UBA. Make we resolve this matter once and for all. Mama, since when this thing happen? Na October, sir. October last year. Yes, sir. You go get justice by the grace of God. Thank you, sir. Sorry, Mama. I was still, I dey cry there. That day I cry until 3 o'clock. Na he one sir come tell me say if me I no comot for here, he go call police, make police come, police go beat me and drag me away for outside. Yeah. Na he I cry there tire that day. I come go house. Na he I go house go tell. Na he dem come join me. My pastor go call my brother police wey dey work for UBA Area 3. Na he the man come follow me that day. We go talk the talk. He tell me say, and that man, I bring the police. Police come, na he dem tell am say 16 naira dey for that man account wey dem don block am. And dey wait for them, make dem give me the 60,000. They no give the 60,000. So 60,000 still remain for Yeah, dem tell that police say 60,000. No be 60,000 be your money. Your money na 200,000. Yes, sir. One kobo no go loss for inside that money by the grace of God. Thank you, sir. They just take advantage of your vulnerability, your old age, and your innocence. Yes, sir. But we here, na wetin we dey stand for be that. Thank you, sir. Make we bridge that gap between one hand go, Yes, sir. leg and mouth go bend. Yes, sir, I know. If you allow am, no allow am happen to you. Okay, sir. I go look for supplement wey go control the BP for you by the grace of God. Okay, sir. Auntie Jessica, you go give Mama 25 kg of rice. Make she carry go. Mama, I hope you no get diabetes, ba? No, sir. You no get diabetes. You no dey suffer diabetes, ba? No, sir. Okay, so they go give you 25 kg of rice. Thank you, sir. And I go give you 5,000 naira. How much you spend for transport come? I dey come since January. I dey come here. E no matter. I collect money for your hand. How much you spend money come? Today na 400, sir. I go give you 5,000 naira. Your own government ignore you now. God bless. You wan calculate how much you spend so far. Mama, I get hot temper sometimes. God bless you, sir. Make una appreciate Mama. God bless you, sir. She wan calculate now. She no dey come from since January. Ah, ordinary, you don suffer. Thank you, sir. Na this mama you been talk say you go fit speak English. Make we appreciate Honourable. Honourable. Good morning, ordinary president. Good morning. Good morning, Brekete family. My ordinary president, you know, all this while I've been speaking grammar, but I think I'm inducted into Brekete, so make I go into your language. Okay, I appreciate that. First and foremost, introduce yourself fully. Okay, my name is Right Honorable Ugonna Ozurigbo, member of House of Reps, chairman House Committee on Justice, and member-elect for Nkwerre Isu Nwangele State Constituency. Ordinary president, first and foremost, I was here when the man of Dangote and the thing happened, so I think I will be of help to him. Hey! Chairman House Committee on Justice. To grant him very fast access. Come, come. Yes. So I will take him to that place by 12 o'clock. So there won't be any hindrance in meeting with the DPP and every other person. It's so sad to see somebody that did business for 11 years. Yes, sir. You cannot calculate how much he has lost, time value of money and everything. So, but let me tell you, my ordinary president, not only that I've been declared as the winner, but I've collected my certificate of Yeah. So that president, let me follow you go enjoy this one now. I no know say you fit dey bounce like this. So I'm here to thank you, thank Brekete family. Because of you. Yes. So when I hear this kind thing, I say, whether vote or no vote, democracy na the vote wey people vote of person wey dem like. I no know whether you understand. Today, God don confirm am. You don call, you no be say dem declare you. You don collect your certificate. Congratulations. Thank you, my president. And we go create permanent seat for you. Sure, by the grace of God. Yes. Now, when you don come see wetin God dey use us do, you go tell some of your members wey you know say dem get good heart, no be the wicked ones. Make dem know say this place no be enemies we be to una wey be big men. Wetin we dey do na to bridge the gap. Wetin we dey do na to ensure say you wey dem elect, you do your work. Person wey elect you, make dem do their own. So I dey call Barrister Festus Okoye, the spokesperson of INEC, make we give am the update, make we appreciate INEC, make we congratulate INEC for wetin dem do. Na Mr. Barrister Festus Okoye, the Kakaki of INEC. Kakaki of INEC. Na him we dey call. How many times we dey call anybody here? Three times. How many we don call so far? Two times. E remain? One. Send a message with your phone. Tell am say the ordinary president dey call am. We want to appreciate INEC. We want to appreciate INEC. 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 Make una una do open discussion, na ask am on cam, abi na private discussion? No, I'm just getting details and facts. Ask am, ask am, engage am. Yes. Hello. Honourable, are you happy? No, I'm good. I'm happy. Before you carry your matter come here, between you and your God and your conscience, wetin be the thing wey you don hear about Brekete Family before, and wetin be the impression wey you been get about Brekete Family, Human Rights Radio and Television, and the ordinary president, Ordinary Ahmed Isah? Well, una dey known as troublesome people wey dey give trouble everywhere. But many people say that, look, Brekete might be the shortest route for this thing to For you to get result. Yes, I was like reluctant. And I said, I'm coming to Brekete to join in the troubles. But when I came, first thing I noticed that unlike other commercial TV stations, they will tell you how much you will pay this. I was just waiting to listen to know how much I'm to pay. I was asked to appear without a dime. I came here without paying any 10 kobo, and I look at myself and I keep wondering, so how are you people coping up? Like other people, you go to Arise, you go to Channels, they tell you prime time 3 million, 2 million, or 10 minutes, 1 million. But here I came to this place with more than 5 million viewers. I did not pay any dime. And this is the only place that I came and INEC came out for the first time to say something about my constituency. For more than 53 days, nothing was said about it. We are just in the dark. But I'm happy. Maybe this one, the spokesperson of INEC, you know, is a very busy person. And I believe when he's free, he will still engage with people. They moved into action and everything was sorted out. And that's it, honestly. Thank you very much, Honourable. Thank you. Make we appreciate Honourable as he dey go back to his seat. We go do this one, we go do the seat. We go, all right, ordinary Honourable. No, please don't give ordinary seat. But honestly, it's good to be coming here so you can be engaging ordinary people that don't have anybody to assist. I don't know how a man will do a business for 11 years. As before politics, I'm a businessman. My business still run, but I'm not the one running it. I know the pains of going through 11 years. Okay, 11 years, how much was dollar to a naira then? How much was the bag of cement then? So you should not be talking about the value as at that time. As at that time, we should be calculating based on the value for today. Uncle, I think that's what Uncle happened. Barrister Festus Okoye don call back. Make we appreciate am. Hello. Good morning. Good morning, sir. Yeah, how are you today? Fine, thank you. Sorry for bothering you this early morning. Oh, it's fine. Yeah. May God Almighty continue to bless INEC. Thank you so much. Amen. May God Almighty continue to bless Professor Mahmoud Yakubu. Amen. Amen. May God Almighty continue to bless, protect, enrich you with wisdom, you in particular. Amen. Thank you so much. May you never suffer waist pain. Amen. Amen. May you never experience power failure on duty. Amen. Thank you so much. Congratulations. Honourable don come back. He say, una no just declare am, he don collect certificate of return. Exactly. We will continue to do what is right and just in the circumstance. Make we appreciate am. So if we get any other complaint wey dey for ground from other quarters, we go engage una. No problem. We'll be here. Thank you. Thank you. Make we appreciate am again, sir. As the spokesperson of the INEC, I don't know whether you go take advantage 1 or 2, 3 minutes, make you address Nigerians on wetin you think say Nigerians suppose know and wetin they suppose do and when they suppose do am and how they suppose do am, sir, as far as INEC is concerned. I think that what is important is for us to continue to protect our democracy. Nigerians must realize that the commission is a public trust, and we are there to serve the interests of the Nigerian people. We will continue to do our best to make sure that our people understand the processes and procedures of the commission. Democracy is not a 100 meters dash. Democracy is something that you have to grow, you have to nurture, and you have to build on. So let us continue to build our democracy. Let us continue to be vigilant about our democracy. And also let us continue to have faith in the ability of our democratic institutions to do what is right. So I believe that the Nigerian people have come to accept democracy. And since they have come to accept democracy, those of us that have been given the responsibility to pilot and act as umpires, we continue to hold and, you know, to hold the balance between all the contending forces, between all the contending political parties, and we will never let Nigerians down. Thank you so much. Thank you. Once again, make you introduce yourself properly, sir. Well, my name is Festus Okoye. I'm a barrister and solicitor of the Supreme Court of Nigeria. I'm also a national commissioner with the Independent National Electoral Commission, and I oversee voter education and information. Make we appreciate am. Barrister, you know wetin I go tell you? I dey here. Dem no waste money for your school. Thank you. Make we appreciate am. Make we appreciate am. Bye bye. So, Honorable, you can go back to your seat. Thank you. And Honorable Dangote, sorry. Yes, Honorable. Well done, sir. My brothers, my sisters, if una look time, una see say time don dey give us signal, signal to do things, signal make we continue to dey vano dey go. We get about 4 minutes to pack car comot for studio, and we no go start any case wey we no go fit finish now. Others wey dey for studio, make una bear with me. Tomorrow, by the grace of God, we go continue from where we stop. But my ene get garri. You know, garri wey hybrid garri. You can soak it, you can use it to do eba. Yes, sir. That proverb wey dem dey talk say water pass garri, water pass garri. If na you by yourself make water pass garri, na soak you soak am. And if na you by yourself allow garri pass water, na eba you dey do. Make we appreciate ourselves. Up till now, Kelechi never give me calculation of how much every Nigerian dey entitled to every day. Every day, every Nigerian, that is, if na 300 million we be, and if na the 200 and something million wey dem talk, how much we dey suppose get? Madam Ene, good morning. Good morning, my ordinary president. How you dey? I dey fine, sir. How garri business? Fine, sir. I hear say you dey export garri now. Yes, sir. To Canada, US, and one day we go export you join. Amen. Embelembe. Oh, lo, lo, lo. So, your garri na sour garri, abi na garri wey dem fit soak and dem fit do eba with am? Yes, sir. Two in one, sir. So one can soak the garri. Yes, sir. One can do eba with the garri. Yes, sir. And e go work well well. E dey work very well, sir. Na so e dey draw join am. How much is a bag of your garri? 20,000 naira. While dem dey sell 25,000 naira for market? You, your own na 20,000. Yes, sir. Dem dey sell am 25,000 naira for market. Una no go appreciate it. Oh! May God Almighty continue to bless your business. Amen. So e mean say person fit even buy from you, resell. Yes, resell am, sir. Yes, sir. Person fit buy am 20,000 now. Yes, sir. Go sell am 22,000. 25,000, even, yes, even 23, 24. Yes, e go still make profit. Yes, sir. May God Almighty continue to make you prosper. Amen. And if people wan order for this garri, give us your phone number. The phone number na 081 63 16 56 32. Repeat it for the garri business. 081 63 16 56 32. Una know say money good, ba? Any wey no dey smile before. Everything, but now, so any can smile. Ah, ah. And then give us the phone number for the last time. 081. Na only for garri she dey give the number o. 63. Wait, na only for garri she dey give. Anyway, but if you dey responsible, why not? So, 081 63 16 56 32. Thank you very much. Make we appreciate her. Quickly go answer your call. They go don dey call now. I get another person wey be say she, madam, can you please write out your phone number? No do me wetin you do the other day. Please. She don promise me here say she no go ever sell fake honey. I tell her say the day wey she sell fake honey, police go enter the matter. Na me go arrest her first. Madam, wetin be your name? My name na Doris. That woman wey dey sell honey, original honey, okay, wey no dey adulterated, sir. Madam. Sir? Before I draw you near body, you say I go do this advert wey I dey do for you free of charge. Between you and your God, wetin be the condition wey I give you? You tell me say any day wey complaint enter, say I dey sell fake honey, say you go arrest me. I tell you say yes, sir. So you get 100% assurance say your honey na unadulterated? Yes, sir. How much you dey sell jerrycan, 25 litre jerrycan? 25 litre jerrycan of honey na 40,000. 40,000 naira. Yes, ma. You dey sell 4 litres? I dey sell 4 litre. I dey sell 1 litre, 2 litre, depend on how much be 1 litre? 1 litre na 3,000, sir. How much be 4 litres? 4 litre na 12,000, sir. Okay. Okay. So give us phone number, ma. My phone number na 080. Hold on, make you read am. 89 13 88 45. Where your phone dey? See am for here. Bring am come make I see. Before she go carry another person. Give me quickly, abeg. It's ringing. Repeat the number again. 080 89 13 88 45. Hello, good morning. Na as una dey flash, na so e go be like say una go progress, una no go progress again. You no dey flash person wey dey struggle. Good morning. Hello, good morning, Honorary President. Yes, sir. Na the honey woman number. Mr. Emmanuel, I just heard about this honey, so I am very interested in the honey. Okay, come to the gate. She get her honey for front of Human Rights Gate. Thank you. Now, because of this call wey you call sef, family. Thank you. Make we appreciate am. Madam, go answer your call. Bye bye, bye bye. Go ye into the world and make money. Hello, good morning. On behalf of everybody wey dey for inside the open air studio, inside the compound of Human Rights Radio and Television. Una wetin? Bye.